Kardom, KAT News along pen adap abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Pharo isi ra phokep angdeng Gandhi Jayanti along pachetongdunsi, Phre niphai hini arni adap porphai throk apor pen BJYM Lumbajong Mondol Committee atum pen Diphu rongsopi angkang along kapangthir asai kedeng. Adap porphai throk apor malom pen BJYM LAC ameiphu Bishnu Tisso pen japonsi, pharo isi ra phokep angdeng Mahatma Gandhi amahang kethek arni along pachetongdunsi kapangthir asai kedeng padopon. Bangso asai along alohi aman pen BJYM EK ADC dun meiphu Jiten Bey lapen Mondol Mahila Morcha meiphi sangpi Ambika Hanse, Chinthongpi lapen area sangho atum chetongdun. Kapangthir asai kedengpon adim lake Kareng bus stand adung Gandhi Park, Ru Semson Sing Ingti Memorial Park lapen Diphu rongsopi ahithi angkang malom cherap cheto pensi mesen pen kapangthir asai pachunpon. Bokolia rongsopi along Phre niphai hini arni hormu hortar ador akele keso parpik aputhak Usuka asong pen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Food and Civil Supplies Minister Phani Bhusan Choudhury amephi me kekai. Parivartan mate kachelar vanji pura rat athengno lamchak chipi pen BJP rat chari asong atum Dispur along sorkar chariponlo. Sitame BJP atum sorkar kachari pen kenangsot ahormu arnivang ador keso sining longle phukai pusi Usuka ameiphu pen pherangke angno ningje. Hormu hortar akele ador keso parpik ajok rong rup arlo keboidet arat atum penang an kesung chechak nanglo. Hormu hortar ador kepejum thekthe lapen chari chalon thekthe pu aning kibung chepaklangsi Phre niphai hini arni lethot ta Usuka TDP amei lapen Bokolia aro atum chelangpet pen Bokolia rongsopi National Highway 36 atovarpi along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lapen Food and Civil Supply Minister Phani Bhusan Choudhury amephi me kekai asai padopon nangkoklo puta Usuka ameiphu pen pachini. Usuka long live, student unity long live, struggling unity long live, Sarbananda Sonowal go back, Phani Bhusan Choudhury go back pu kehang taramsi Bokolia rongsopi angkang par-umpluplo. Slogan দি বিজেপিসকলে দিছপুৰৰ দমকা সমতা দখল কৰিছে। সমতা দখল কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে আজি দেখিবলৈ পাইছো যে তেওঁলোকে জনবিৰোধী নীতিয়ে গ্ৰহণ কৰিবলৈ ইতিমধ্যে সমগ্ৰ অসমবাসী ৰাইজে দেখিবলগীয়া হৈছে। বিশেষকৈ অত্যাৱশ্যকীয় সমগ্ৰ মূল্যবৃদ্ধিৰ কিবা আকাশলংঘী মূল্যবৃদ্ধি হোৱাৰ কাৰণে আজি দুখীয়া আৰু দৰিদ্ৰ মানুহসকলে বহুত অসুবিধাৰ সন্মুখীন হ'বলগীয়া হৈছে। মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ কৰাত ব্যৰ্থতা হোৱাৰ কাৰণে আজি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু খাদ্য আৰু অসামৰিক যোগানৰ মন্ত্ৰী ফণীভূষণ চৌধুৰী, তেওঁলোকৰ প্ৰতিমূৰ্তি আজি আমি বকুলাঘাট চহৰত আমি দাহ কৰিছোঁ। ছাত্ৰ ঐক্য জিন্দাবাদ। Diphu Municipal Board kacherapdun pen Birla Bazar Committee lapen Chingrumpet ALF atum pen patirpiponsi Phre niphai hini arni mate pharo isi ra phokep angdeng Mahatma Gandhi amahang kethek arni along pachetongdunsi Ward number 9 angkang Birla ahithi along karkok karphek asai padopon. Adap porphai nerkep apor malom DM Road Birla ahithi pen karkok pangchengsi Birla Gate ahithi anta karkok karphek padoponlo lapen kulat ahemphu atum aphan tame amethang akulat adung arai along kachepangthirvetji aphan than pachinipon. Non COVID-19 akeso avur pen kachepajokji aphan nahok le dodam ta inghoi nokan kachedip ape lapen ri kechar samver nangji aron kekroipetji aphan Ward number 9 a-Ward Commissioner Chitra Teron pen choningri padopon. Birla দুইটা মাৰ্কেট আছে, পাকা আলি আৰু আমাৰ বিৰলা ফেক্টৰী মাৰ্কেট। এই দুইটা বজাৰত আমি আজি চাফাই অভিযান কৰিলোঁ। এই গান্ধী জয়ন্তী উপলক্ষে আমি এই অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। এইটোৱে মোৰ আহ্বান, সদায় স্বচ্ছ ৰাখক আৰু ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চ ৰাখক। আমাৰ এই ক'ভিড পেণ্ডেমিকৰ পৰা আমি হাত সাৰিবলৈ আমি সেইটোৱে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ আমাৰ সকলো ৰাইজক বা আমাৰ কাৰ্বি আংলংবাসী বা ডিফু ৰাইজবাসীলৈ বা আমাৰ ৱাৰ্ড নম্বৰ 9বাসীলৈ মোৰ অনুৰোধ, যাতে স্বচ্ছ সদায় ৰাখক, পৰিষ্কাৰ থাকক। এইটোৱে মই আজি আপোনালোকক আহ্বান কৰিছোঁ বা অনুৰোধ কৰিছোঁ। Adap abirta abangke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.